ሰላም ጤና ይስጥልኝ ክቡራትና ክቡራን ተመልካቾቻችን፣ የዲጂታል ሚዲያ ነው። ከዲጂታል ሚዲያ ወደ እናንተ መቅረባችን ቀጥለናል። በዛሬው ለሰን ደግሞ ይዘንላችሁ የቀረብነው ዩኒቱን ይሆናል ማለት ነው። የ11ኛ ክፍል ጂኦግራፊ ለሰን ማለት ነው። እሱን ይዘንላችሁ ቀርበናል። እስከ መጨረሻው ድረስ አብራችሁን ቆዩ ማለት ነው። ኦኬ as you know in the previous class we have discussed some points about unit 1 ስለ ዩኒት 1 የተወሰነ ፖይንቶች አይተናል። እነሱን ማስታወስ ግድላል ማለት ነው። in the previous lesson we have discussed some points about the continental drift theory. Continental drift theory, how the oceans and the landforms are formed, and types of oceans, types of landforms, and continents. እነዚህን በሰፊው ያየናቸው ለሰኖች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እነዛ መረሳት የለባቸውም ማለት ነው። ወደ ዛሬው ለሰን ስንመጣ ቻፕተር 2 or unit 2 deals about the climate classification and region of our world. So in this topic we will see some points about the climate classification and regions. Climate classification ምንና ሪጅኖችን እናያለን ማለት ነው። ክላይሜት ማለት ምን ማለት ነው ከሆነ ክላይሜት ባለፈው ለሰን ያየነው ስለሆነ ያን ያህል የሚዘል ለሰን አይደለም። ስለ ክላይሜት ኤንድ ዌዘር ታች ክላስ ወይም 10 እና 11ኛ ክፍል 10 እና 9ኛ ክፍል የተማርናቸው ለሰኖች ማስታወስ በቂ ነው ማለት ነው። ሶ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ኤንድ ሪጅን ኦፍ አወር ወርልድ የሚለው ነው ዛሬ የምናየው። there are different objectives በዚህ ለሰን በጣም በርካታ ኦብጀክቲቮች አሉ። ኦብጀክቲቭን ቻፕተሩን ሲጀምር ስለተናገርኩ በቀጥታ አልፈዋለሁ ማለት ነው። The main topic of this chapter is 1. Criteria for climate classification. In order to classify climate, we may have different criteria or characteristics. እነዛ characteristics እነማን እንደሆኑ እናያለን ማለት ነው። ሌላው ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን። የኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን እነማን ናቸው? ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ቤዙ ክራይቴሪያው እነማን ናቸው የሚለውን እናያለን። ወርልድ ክላይሜት ሪጅንስ. What are the major world climate regions? ክላይሜት ሪጅኖች የምንላቸው እነማን ነው? ፋክተር ዛት ኢንፍሉዌንሲንግ ዘ ወርልድ ክላይሜት ሪጅንስ። ወርልድ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ዲስትሪቢዩሽናቸውን የተለያዩ አንኢቨን እንዲሆኑ ያደረጋቸውን ፋክተሮች እናያለን። ሎካል ኦር ኢንዲጂነስ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ኦፍ ኢትዮጵያ ኦር አግሮ ኢኮሎጂካል ዞንስ ኦፍ ኢትዮጵያ ማለት ነው። ሌትስ ካም ቱ ዘ ፈርስት ሴክሽን። እዚህ ጋር ኢንትሮዳክሽን አለ። ኢንትሮዳክሽን በቀጥታ ማለፍ የሚቻላል። እኔው ግን this section will guide you about the climate classification method and global climate area ይለናል። ምን ማለት ነው? ይሄ ሴክሽን የሚያጠናው ይሄ ሴክሽን እናንተን ጋይድ የሚያደርጋችሁ climate classification and method as well as climate area of the world ነው። climate classification የክላይሜት ክላሲፊኬሽኖች እነማን ናቸው እና ክላይሜት ክላሲፋይ ስናደርግ የተጠቀምናቸው ሜቶዶች እና ግሎባል ክላይሜቶች እነማን ናቸው ነው። So this unit also approaches climate region classification criteria and elements that influence climate regions of the world. ስለዚህ እነዚህም ፎከስ ያደርጋሉ። As a result, you should make an effort to understand offered continents both independently and joint climate is multi-faced and abstract nation that contain data on all aspects of global environment. This climate in two or more location on our planets may not be the same. እንግዲህ አሁን ፕላኔታችን ላይ ወይም መሬት ላይ ያለው ክላይሜት ዲስትሪቢዩሽኑ ተመሳሳይ አይደለም። ስለዚህ ተመሳሳይ ያልሆነበት ምክንያት እነማን ናቸው ለምንድን ነው የሚለውን እናያለን ማለት ነው። ክላይሜት ቫሪ ዊዝን ናሮ ሬንጅ throughout the limit area of the planet. Yet there is some uniformly in the pattern of climate element within the climate zone. Understanding Earth's climate require climate classification, recognize, clarify and simplify climate similarity and variation between geographic regions ይላል። አሁን በቀጥታ ወደ ለሰው ነው የማልፈው። Okay. Criteria for climate classification. In order to classify climate classification, we have a criteria አለን። ሜጀርመንቶች አሉ። እነዛ ክራይቴሪያዎች መስፈርቶች ምንድን ናቸው? ክላይሜትን ክላሲፋይ እንድናደርግ የሚያደርጉ መስፈርቶች እነማን ናቸው ነው የሚለው። So at the end of this section, you will understand, identify the criteria used to classify
እነዛን ክላሲፋይ የምናደርግባቸውን ክራይቴሪያዎች አንደርስታንድ ታደርጋላችሁ፣ ትገነዘባላችሁ። ዲፈረንሺየት ቢትዊን ክራይቴሪያ ዩዝድ ቱ ክላሲፋይ ክላይሜት ኢን ዲፈረንት ክላይሜት ሲስተምስ። ስለዚህ ምን አይደንቲፋይ ታደርጋላችሁ? ክራይቴሪያ ዩዝድ ቱ ክላሲፋይ ክላይሜት ኢን ዲፈረንት ክላይሜት ሲስተምስ። በተለያዩ ክላሲፊኬሽን ሲስተሞች አሉ፣ እነሱን አይደንቲፋይ ማድረግ ትችላላችሁ። ዜር ኢዝ ብሬን ስቶርሚንግ አክቲቪቲ ሂር። ይህን ብሬን ስቶርሚንግ ጥያቄ ማየት ትችላለን። ኖት ዘ ፎሎዊንግ ኩዌሽንስ ኤንድ ትራይ ቱ ቲንክ ኢንዲፔንደንትሊ ኤንድ ሼር ዘም ዊዝ ዩር ክላስ አዝ ዌል አዝ ዊዝን ኤ ግሩፕ። በግሩፕ የሚሰራ ነው ለሰን ላይ። ሃው ዱ ዩ አንደርስታንድ ክላይሜት ፍሮም ዩር ኮርስ ኢን ግሬድ 9 ኤንድ 10። 9ኛ ክፍልና 10ኛ ክፍል ስትማሩ ምን ነበረ ስለ ክላይሜት የተገነዘባችሁት ነው የሚለው። ሶ ባለፈው ክላስ ስትማሩ ካስታወሳችሁ ምንድነው ክላይሜት ምንለው? ክላይሜት ኤንድ ዌዘር ነው በሚል ሁለት ኮንቴንቶች የነበሩት። Climate and weather are both are a condition of atmosphere, or they are a condition of what? Atmosphere parts of physical environment. Climate means that it's a condition of atmosphere for a long period of time. Well, weather is a condition of atmosphere for a short period of time እንደሆነ አይተናል ባለፈው ክላስ ማለት ነው። There are different elements of weather and climate. ኤሌመንቶችንም ለማየት ሞክረናል ማለት ነው። ሶሳል ቴምፕሬቸር፣ ሬን፣ ሂዩሚዲቲ፣ ፎግ፣ ክላውድ ምናምን እያልን ማለት ነው። what exactly do you mean when you say climate classification criteria? ምን ማለት ነው climate classification of criteria? ይህን ትገነዘባላችሁ ማለት ነው። climate classification criteria ስንል ምን ማለታችን ነው? ክላይሜትን ክላሲፋይ ስንል ደጋ ወይና ደጋ ቆላ ስንል ኢን ኢትዮጵያ ኮንቴክስት ስንመጣ what are the criteria ምንድን ነው? ደጋ ለመባሉ ቆላ ለመባሉ ምንድነው ክራይቴሪያው? እዚህ ጋርም የኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ስናይ፣ የኤሽንት ግሬት ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ስናይ፣ የቶሮንቶ አይስ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ስናይ ክራይቴሪያዎቹ ምንድናቸው? መስፈርቶቹ ምንድናቸው ለማለት ነው። how did the ancient Greek categorize the world climate? ግሪክ ወይ ancient Greek categorize ምንድነው ክላይሜት ክላሲፋይ ያደረገው? እንዴት አድርጎ ነው ነው How do you distinguish between genetic and empirical classification method? ስለዚህ እነዚህ ክራይቴሪያዎች ናቸው፣ ሜቶዶች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እንዴት ነው ኢምፔሪካል እና ጄኔቲክ ክላሲፊኬሽን ዲስቲንጉሽ የምናደርጋቸው ማለት ነው። ኦኬ ሌትስ ካም ቱ there are criteria used for different types of climate classification። ምንድነው የሚለን? there are different types of criteria፣ ብዙ አይነት ክራይቴሪያዎች አሉ including the ancient Greek genetic and empirical including Köppens and Torontois። ስለዚህ ጄኔቲክ የአንሸንት ግሪክ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ቤዝ ነው ማለት ነው። ኢምፔሪካል ሲሆነ ደግሞ የኮፐንና የቶሮንቶይስ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ቤዝ ነው ማለት። ስለዚህ ኢምፔሪካል ሜትድ አለ and ጄኔቲክ ሜትዶች አሉ ማለት ነው። the ancient Greek climate ወይም the ancient Greek divided the earth into latitudinal zone based on their precipitation, inhabitable and practical zones such as frigid zone, temperate zone, torrid zone ብለው ከፍለዋቸዋል። ለማናቸው አንሸንት ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ፍሪጅድ ዞን ፖላር አካባቢ ወይም ከ66 እስከ 90 ቦዝ ኖርዝ ኤንድ ሳውዝ ኦፍ ዘ ኢኩዌተር ፖላር ነው። ቴምፕሬት ዞን ደግሞ ከ23 እስከ 66 አንድ ዲግሪ ቦዝ ኖርዝ ኤንድ ሳውዝ ኦፍ ዘ ኢኩዌተር። ኤንድ ቶርድ ዞን ወይም ትሮፒካል ዞን ምነው ደግሞ ከ0 እስከ 23 አንድ ዲግሪ ቦዝ ኖርዝ ኤንድ ሳውዝ ኦፍ ዘ ኢኩዌተር። ስለዚህ ኤቶሪክ ወይም ትሮፒካል ዞን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። የአንሸንት ግሪክ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ነው። They did so by considering temperature and distribution sunlight around the earth. ስለዚህ ምንድነው they did so by considering ምንድነው consider ያደረጉት amount of temperature and the distribution of sunlight around the earth surface። ቴምፕሬቸሩን እና አንግል ኦፍ ዘ ሰን መሰረት ያደረገ ነው። በነገራችን ላይ አንግል ኦፍ ዘ ሰን እዚህ ጋር ቴምፕሬቸሩን ዲተርማይን ያደርገዋል። ቴምፕሬቸሩ ምን ያደርገዋል? ዲተርማይን ያደርገዋል ማለት ነው። ስለዚህ ለዛ ነው ትሮፒካል፣ ቴምፕሬት እና ፍሪጂድ ብለን የምንከፋፍላቸው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ የአንሸንት ግሪክ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ነው ማለት ነው። ኦኬ ሶ ፖላር ሪጅን እዚህ ጋር ነው የቆመው። they did so considering temperature and distribution of sunlight on the earth surface. The planet's polar region or frigid region includes Arctic and Antarctica circle. ስለዚህ አርክቲክ እና አንታርክቲክ ነው
ይሄ ፍሪጅድ ዞን ብለን የምንጠራው የሚገኘው ማለት ነው። አር ሪፕሬዘንትድ ባይ ዘ ፍሪጅድ ዞን። ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ ዞኖች ምንድናቸው? ፍሪጅድ ዞን ናቸው። እነዚህ ፍሪጅድ ዞኖች ደግሞ ሁለት ሳብ ላየሮች አሉ፣ ሁለት ሳብ ሪጅኖች አሉ። ቱንድራ ሪጅን አለ፣ ፖላር አይስ ኬፕ ብለን የምንጠራቸው which are extremely frigid temperature። ምንድናቸው? ኤክስትሪምሊ ፍሪጅድ ቴምፕሬቸር ናቸው፣ በጣም ቀዝቃዛ ናቸው ማለት ነው። ዘ ቴምፕሬት ዞን የምንለው መካከለኛው ወይም ትራንዚሽናል ዞን ብለን የምንጠራው ዛት ፋውንድ ኢን ቢትዊን ትሮፒካል ኤንድ ፍሪጅድ ዞን፣ በፍሪጅድ ዞን እና በትሮፒካል ዞን ውስጥ የሚገኝ ማለት ነው። which lays between torrid and frigid zone የት ነው የሚገኘው? በጣም በቀዝቃዛማው እና በጣም ሞቃታማ በሆነው ሪጅን በትሮፒካል ሪጅን እና በፍሪጅድ ዞን ውስጥ የሚገኝ ኤሪያ ነው። throughout of the basic climate in inhabitants ይለናል ማለት ነው። ኦኬ the tropic or warm area of south and Mediterranean Sea and separated by tropic zone. The Earth-Sun relationship serves as the foundation for ancient Greek climate classification. ነው ይለናል። According to the data utilized በተጠቀምነው ዳታ መሰረት for climate classification method can be divided into two types, genetic and empiric እና ጄኔቲክ ናቸው። እንግዲህ ሜቶዶቻችን ቴክኒኮቻችን እነዚህ ናቸው። climates are classified using genetic classification method based only on the major force process that shape the earth። ስለዚህ the force that the shape process ነው። climate is classified using the genetic method based on the activity feature of earth masses, circulation system, fronts, jet stream, solar system, topography effect, and other factors that contribute to the spatial and temporal patterns of the Earth's surface. Genetic system ነው well more scientifically describable, are more complex to implement and less successful over since they do not rely on simple observation. The most widely used is genetic system are air masses ይለናል ማለት ነው። So the empirical classification system is a classification system that used data input to calculate a climate type based on a specific class boundary. ስለዚህ ስፔሲፊክ የሆነ ክላስ ባውንደሪ ዳታ ካልኩሌሽን አለ ማለት ነው። such Köppen and Trondheim system, for example, have advantage being simple to deploy in a region with high quality and abundant climate data. They also make a certain that to place with similar climate classification for the variable in question and group. The classical period of climate classification began 1970 with a mathematics and distribution of natural vegetation based on botanist ቪልደር ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ሲስተም ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ሶ ይሄ የኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ነው። የቶሮንቶስ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ኢንኮርፖሬት ዛት ዘ ፋንዳሜንታል ኦፍ ቦዝ ኤምፒሪካል ኤንድ ጄኔቲክ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ስኪምስ። This classification structure is based on the most important and basic weather parameters such as temperature and precipitation መሰረት ያደረገ ነው። This impact of water surface on a region climates are also taken into account። ይሄ ወደ ሜጀርመንቱ መወሰድ አለበት ማለት ነው። ኦኬ there is a reflective activity ይላል እዚህ ጋር እንግዲህ compare and contrast the Köppen and Trondheim climate classification system and criteria ይለናል ማለት ነው። ኦኬ እንግዲህ ወደ ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ልንመጣ ነው። ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ምን ማለት ነው ካለ ይሄም የራሱ የሆነ ክራይቴሪያዎች አሉት ማለት ነው። ስለ ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን የራሱ የሆነ ክራይቴሪያዎች አሉት ማለት ነው። ስለዚህ ስለ ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ምን ወስዶ ኦብጀክቲቭ አለ። እዚህ የኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን መገንዘብ ያለብን አለ። ክላሲፋይ ሪጅንስ ክላይሜት ዩዚንግ ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ምን ሜትር እንደተጠቀመ አሰስ ዘ ፕሮስ ኤንድ ድሮባክ ኦፍ ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ኤንድ ዩዝ ማፕ ቱ ሾው። ስለዚህ ማፕ እንጠቀማለን
የኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ማለት ነው። ሰው ለቀጣይ ክላስ እነዚህን ተዘጋጅታችሁ ትጠብቁኛላችሁ። ዋይ ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ሜቶድ ኢዝ ኮመንሊ ዩዝድ። ለምንድን ነው የኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን እስካሁን ድረስ የምንጠቀመውና በብዛት የምንጠቀመው? ዩዚንግ ፊገር ምስል አለ እዚህ። አይዴንቲፋይ ዘ ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን። ኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽንን እንፈልጋለን፣ ሎኬት እናደርጋለን ማለት ነው። which climate types of are determined by temperature and which are determined by precipitation። በፕሬሲፒቴሽን እና በቴምፕሬቸር የክላሲፋይ የተደረጉ ቴምፕሬቸሮችን እናያለን ማለት ነው። በግሩፕ መከፋፈል ይቻላል። ይሄ ለክላስ ነው፣ ለኦንላይን ክላስ አይሆንም ማለት ነው። ሰው እነዚህን ጥያቄዎች አስባችሁ ትጠብቁኛላችሁ። ቪዲዮውን ከወደዳችሁት ላይክ እና ሼር በማድረግ ትብብራችሁን አሳዩ። መልካም ጊዜ ተመኘን። በቀጣይ የኮፐን ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ይዤላችሁ እመጣለሁ። መልካም ጊዜ